miroir magique de Gogo le gorille. Il était une fois, dans une forêt tropicale luxuriante, un jeune gorille nommé Gogo. Gogo était un gorille très curieux. Chaque jour, il explorait la forêt à la recherche de nouvelles aventures. Un matin, alors que le soleil brillait à travers les feuilles des arbres, Gogo aperçut quelque chose d'étrange au sol. C'était un petit objet brillant, caché sous un tas de feuilles. Gogo s'approcha prudemment et utilisa ses grandes mains pour enlever les feuilles. C'était un miroir. Gogo n'avait jamais vu de miroir auparavant. Quand Gogo regarda dans le miroir, il vit un autre gorille le regarder. « Oh, un nouveau copain !» pensa Gogo tout excité. Il essaya de parler au gorille dans le miroir, mais le gorille ne répondait pas. Il faisait simplement les mêmes gestes que Gogo. Gogo pencha la tête à gauche, et le gorille dans le miroir fit la même chose. Il leva une main, et le gorille fit pareil. Gogo commença à faire des grimaces, et le gorille dans le miroir faisait exactement les mêmes. Cela fit beaucoup rire Gogo, qui croyait que le gorille dans le miroir essayait de l'imiter. Alors il décida de montrer au nouveau copain comment grimper aux arbres. Il prit le miroir avec lui et monta sur la plus haute branche qu'il pouvait trouver. Mais le gorille dans le miroir ne montait pas vraiment aux arbres, il restait toujours dans le miroir. Un peu déçu, Gogo redescendit de l'arbre. Il s'assit par terre, réfléchissant à pourquoi le gorille dans le miroir ne pouvait pas jouer avec lui. Soudain, la vieille sage tortue de la forêt, Mamie Turti, arriva près de Gogo. Elle sourit en voyant le miroir et dit « Oh, Gogo, ce que tu vois là, c'est toi-même. Ce n'est pas un autre gorille, mais ton propre reflet. » Gogo ouvrit grand ses yeux. « C'est moi ?» demanda-t-il, surpris. Mamie Turti hocha la tête. « Oui, tu vois ton image dans ce miroir. C'est ainsi que tu es, fort, beau et gentil. » Gogo se regarda à nouveau dans le miroir, cette fois avec un grand sourire. Il comprit alors que même s'il n'y avait pas de nouveau copain, il avait appris quelque chose de très spécial. Il s'était fait un nouvel ami en lui-même. Et depuis ce jour, Gogo emporta toujours son miroir avec lui, non pas pour chercher un autre ami, mais pour se rappeler qu'il est toujours son propre meilleur ami. Ainsi, Gogo continua à explorer la forêt, heureux et fier de savoir qu'il n'était jamais seul tant qu'il avait son reflet et son cœur plein de joie. Et c'est ainsi que l'histoire se termine avec Gogo le gorille qui apprit à s'aimer et à profiter de chaque aventure dans la grande forêt.